Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалон комплексы раз абон уагъд ӕрцыд веноктӕ ӕмӕ дидинджытӕ сывӕрыны традицион цытджын церемони. Церемонийы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй хайад райстой Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов, парламенты депутаттӕ, министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты разамонджытӕ, барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Дидинджытӕ ӕвӕрыны традицион цытджын церемони адарддӕр фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы кӕрты. Ацы кӕрты ныгӕд ӕрцыдысты 1989 науӕдз дыккӕгӕм азты хӕсты фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ дӕр. Уӕд гуырдзиаг неформалтӕ сыхгӕдтой горӕтмӕ ӕрбахизӕнтӕ ӕмӕ цӕрджытӕн фадат нал уыд сӕ мӕрдтӕ баныгӕнынӕн. Фӕндзӕм скъолайы кӕрты ма ныгӕд ӕрцыдысты 2000-ӕм азы хӕсты цалдӕр фӕмардуӕвӕг адӕймаджы. Абон ма республикӕ нысан кӕны Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты бон. Тыхон ведомствӕ арӕзт ӕрцыд 32 азы размӕ. Ацы ведомствӕйы сӕвзӕрды хъуыддаг ӕнгом баст у Хуссар Ирыстоны историйы вазыгджын цаутимӕ, легендарон гоймӕгты нӕмттимӕ: Хуыбылты Валерий Хубул ӕмӕ Джиоты Алан Парпат, кӕцытӕ раздӕр командӕ кодтой хъомысджын хӕстон хӕдбар хихъахъхъӕнынады дӕлхӕйттыл. Тыбылты Эльвира, Мейдойты Ринат, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.